Hano hai lam sogo khajani takuk tai bukuk songrongno khakhayo norok kahamno tongphina hanai somung channel norni bage hanya hai tui phaijao ka tini khai tok bahan pengnani hanai pengi jakhai belai no kothok momo tomo hadi bahike pengnai laigiranai ang oro mangso kaham kai suui nakha 1 kg 300 gram tongo mangso ro aboni bagui ang pengnani bagui tuk kaisa danai norok karai phano pengdi angkhai tugo pengnai oro nakha aboni bagui ang tabu pias rok rawi renai ang pias nakha oro 9 ta tai hasing nakha tai moso kathang nakha ang obo banya rawi rena hanai hasing no wansuka tai moso kathang na phekugi renai te pias no kuchi kuchi khai rawi re bainai joton tugo rawi re baisinai nahadi rai re baikya jotono pias hasing tai moso kathang o jorao risum rok tar di pengma jagao nahadi som renai 2 chamos som rekha norok nangkhe ulo chanai phano rodi nongni ujon tui tabuk thoki sari renai angkhe thoki sari rekha norok riya bo tongui mano sotui ki saru yakbai kaham kai bulnai nahadi yakbai kaham kai bulkha pias hasing moso ni taste rok joton mangso hamnani bagui yakbai buli rekhai chao kathi bai bulyawo yakbai buldi phadi kholobui songma digi thangsinai boksai rekha ang boksamani 10 minute kakha tabuk khulogui kolai regranai kolnani belai no dorkar tambagi himale khamai thanai jorao kolya hangkai kolai rekhaise bini bwsakni bwtui nongkhornai aboni bagui kolya hangkai khamai thanai abo haike aboni bagui belai no kolnani dorkar ang kolai renai kolai rwui tabuk hani hai kolbai mani yagulo kholobui renai kholobui renai bini bwtui rok nongkhornai tabo kholobui tai 10 minute toni tonkha hangkai 10 minute ni yagulo phadi khulogui naigena bwtui ja nongkhorka nahadi bwtui rok nongkhorka mangsoni o bwtui no kaham ke kwran kai phranai tai mangso bo o bini bwtui bai no munai ordek aboni bagui nahadi pias rok noromoi tongbai khe kisa kisa abono kaham ke kolnai haino hai norok ni thani kaisa koimung tambagi himalayan norok jodi no ani channel o kwtalung tongkha hangke please norok subscribe khainani ta pokdi ani video no share khainani nong friends tai family no tai nongni whatsapp insta facebook rogo bo ani video no share khaidi asungno hambai nahadi bwtui rankha o jorao tui ri sinai nakar sano ani no gantini light kaisa hamyangui thangui tai kaisa light ni beke sampli rok kawo aboni bagui nakar sano ang tui mangso kobol dorok khai rekha abono kaham ke kutugri phuncinai nahadi kaham ke kutukha bwtui bo rankha mangso rok bo munbai kha o jorao tabuk hasing kisa togui ri sinai norokni thani doina blai tongkhangkai doina blai phano rwchai mano ani yago khai kwrui aboni bagui ang hasing togui rekha kisa hasing togui rwmani yagulo 10 minute kutugrwnai hani hai mangso rok munbai khe belai no nahadi ang kaisa bati o tikhlai kya mangso bwswk motomoi tongkha ekdom jip jip khaiui nahadi mangso kaham ke munkha bekreng tai bahan bai mangso kagui thangkha norok nugui tongo si tongo amo haike norok chada cha abo haike norok waismani pengi chada cha norok ano comment sidi thoda thok pengi chakha hangkai aswkno hambai taisa haino hai norok bai malai phinai taisa next video o.